Salude a totus amigas e amigos, oi si ligu Paris po una Sardigna Comuna, su contixeddu chi apu pubricau pagu tempus fait. Nareus chi est una manera po si fai unu arregallu a totus po po sa po afestai sa Paschixedda. Duncas chi teneis u' cuartu 'e oreddu a dispositzioni mi podeis sighiri. Una dì de istadi, aundi sa basca dda fadiat de meri, Caminendi a pagu a pagu in d'una carrera imperdada de monti, cun a costau su cinixu buddendi de su dolu fatu, ia bistu a una pitzina e dd'emu pregontau ita fessit sussediu de su momentu ca custas dis passadas innoi fit totu birdi e intendemu is fragus de is arboris e su bentu de mari mi fadiat bisai unu mundu de paxi e amori. Issa, cun sas làgrimas in sos ogos, iat arrespustu ca bi furiat passadu zente mala, foras de peruna gràtzia pro sa natura e chentze coro. Mi femu imbutidu, achessendusiri no iaus naradu mancu una paràula e rutu fia in unu sonnu lèbiu e su bisu m'iat acumpangiadu cun d'un'àtera fèmina manna. Fit sa sennora e dd'ia pregontau comenti fessit intramesu a su cinixu. E issa cun spiritu 'e Aragoni, tzerriendumiri sudditu stimau, m'iat naradu ca fit compitu suo a castiari su dolu pro pòdiri aconciari calincuna cosa e mescamenti pro fàere scramentari su disgratziau de Deus, m'iat nadu. Bah, E comente dd'iat a fàere scramentai? Dd'ia dimandadu cun d'unu pagu 'e timoria. Comente? Non connosches su còdighe meu? Cussu chi fiat de babbai meu? Sa tertza setzione, asuba de sos ordinamentos de fogu, crara meda est, non tocat a nde pònnere in antis de s'oto de cabudanne, die de Santa Maria. Duncas, che nd'epes pensare duas o tres bortas prima de dolu cun fogu recare. M'iat nadu, cun imponèntzia e sigurèntzia. Schidau mi ndi fia e citiu citiu ammentamu su bisu 'e su passadu. Sighende a caminare in su tempus andadu, mi fia intopadu in d'una crèsia manna, ube sa zente trabagliaiat e biviat suta règulas pretzisas, mancari su mere istranzu fut sempre presente. Biria òmines e fèminas, pitzinnos e pitzinnas fatichende, ma in sos ogos issoro lughiat su piaghere de bìvere umpare. E sì, sighende su caminu concas a susu, fut lòmpidu in sa làcara e paperi si nd'iat bogau pro pòdere atruessare e cambiare istadu. Su controllu giai fit masedu, sa milìtzia totu m'iat scruculladu, ma a parti sa bèrtula pagu cosa iant agatadu e pioti pioti su rennu emu atruessadu. Ta bellu, zente noba, manna e bella pompiamu in custu logu de sa terra. Totu in d'una mi fia imbàtidu in d'unu chertu. Sa giustìtzia, chertu? Atru ca chertu, una batalla fit, de su momentu ca sas milìtzias s'iscudiant pare pare. Spantau femu e aici una truma de òmines m'iant liadu cun issos e diaici mi dda fui iscampada. Tenia fàmine, dae unas cantu dies non mandicamu, ma non lu naramu e como de repente unu tzieddu de coro bonu unu stronciu de pane e un'ampudda de binu m'iat donadu. Su pane mi nci dd'emu cravau totu in unu corpu e in s'ampudda mancu unu stiddiu 'e binu ddoi fiat abarrau. Eh, sa vida 'e bagamundu fiat tostada, ma sa curiosidadi de connoscèntzia non mi firmàt. Ampuau concas a susu e ita emu a biri. Cessu ta bella genti, fèminas mannas cun trempas arrùbias, ogus asullus, peddi che lati, limba foresa, Gesu Cristu miu, e chini fiant custas? Mi fia pregontau de sei. Mancu a ddu fai aposta, una picioca m'iat firmau e acanta e acatada ca deo foresu fia, m'iat domandau de ube benia. E deo cun sos ogos lughentes l'aia rispustu ca de parte 'e giosso bagamundende in sa terra fia. Oh che bello! Iat nau fendumì unu risu invitanti. E deo, ca pobiccu non fia portau, su messàgiu emu liau. E, a pustis tres dis cun s'amiga continentali, incumentzamu a tenni torra fogu in peis e atuada sa bertula a coddu mi fia incarrerau e concas a sa Barbagia emu impunnau. In sa tzitadi comunali bellas dis ia passau, ma sa cuscièntzia e su doveri m'iat tzerriau. Su caminu cosa mia fiat spantosu, terras prenas de matas birdes, frores de ogna spètzie, fragos de terra ciusta e ammoddiada, sonos de ripitzolos, marianes in amore, sirbones a passillu, àchiles a dominare su chelu e s'astore a las acumpanzare e sas mariposas a sa natura istimare. Ta bellu, mancai su tretu fiat tostau, non m'intendemu stracu e su coru miu prenu e gioiosu cun bàtidos ligeros sinnàt su passu. A pustis unas cantu dies de caminada, fata s'artziada, fio imbàtidu in sa capitale de Barbaza, a ue sa zente pregiada baddaiat in mesu de una pratza, chin sonos de organettu e fisarmònica stimada. Mi ndi fiant sprapalliaus is ogus a biri tanta bellesa e cuntentesa. In prus, sa cosa chi m'iat spantau fiat su cumbiu chi m'iant donau. Setzei inoghe, mi iat naradu un'òmine balente, ca nois a sos istranzos in domo insoro fadeus intèndere, proite sa sa cultura nosta como est e como at a abarrare. Non mi fiat andau a is càrigas su fatu de mi essi tratau de istràngiu, ma aici fiat de su momentu ca lompia de àteru giudicau. A die avatu, finidos sos ballos, fiant imbucados in sa pratza òmines de poesia cantada e chin boghes fortes e rinomadas sa zente aiant concuistadu. Intendia feti cussos òmines in poesia e cun sa fantasia sèculos a coa torrada, ca is contos de aiaiu e aiaia bivia. Festa manna m'iant fatu, preguntas de unu totu, allegadas e curiosidades, pane carasau cun casu aia papadu, bete binu mi aiant cumbidadu e a sa fine imbriagadu e satzadu mi fipo acapotadu e unu sonnu lebiu e stravanadu mi nd'aiat leadu. Passau unu pagu de tempus in su coro de sa terra, a secus ia pentzadu de torrare a m'incaminare, concas a giosso. S'atonzu fit imbatende e su fritu si faghiat intèndere. Là, s'amigu Perdu pastore! E ita parit o s'amigu? Dd'ia pregontau. Eh, amigu caru, soe aprontende pro transumare, ma no isco ancora ubi andare, in Campidanu, Sulcis o Gallura. M'iat naradu. E deu, ca tretu a solu non bolia fai, ocasioni bona ia tentu po ddu cunvinci a giosso andai. Perdu fut un'omini artu, robustu, ogus asullus, pilus nieddus, brabudu, murrus arrubius che cerexia, fortzudu foras de contu, ma cun d'u coru mannu comente a su celu. Teniat sa berrita niedda, sa mastruca, cartzonis de fustai, is botas de peddi baia, sa bèrtula a coddu e sa matzoca in manus. A costau cosa sua teniat sempri su cani fonnesu, una bestia de talla manna, crobeta de pilu nieddu, chi ddi cuànt fintzas is ogus. Su tallu fiat de chimbechentos pegos de berbeghes chi sighiant sas camineras mutidas comente chi s'apessent sa carrera dae liare. In caminu fipo mudu e ispantadu pompiende Perdu, su cane, sas berveghes e sa natura. Lòmpidos in Campidanu de Aristanis, de giosso, Perdu mi aiat pregontadu chi m'agradessiat a si firmare in cue, proite ca ddui teniat unu fradile chi ddi pesonaiat una tanca manna, pro pòdere passare unu pagu de tempus cun su bestiàmine. Seguru chi m'agradat, o Perdu, dd'ia respustu. Ma sa firmada non fit istada curtza meda, no pro nudda, de cabudanni a làmpadas ddoi fiaus abarraus. E aici, a làmpadas, pinnicaus su bestiàmine, su fonnesu e sa bèrtula mia, cun Perdu a cabu si fiaus incarreraus concas a su rennu de Casteddu, pro podi imbàtere in sa curadoria de su Sulcis a pustis. Azumai fimus unas cantu dies caminende, de repente si fimus intopados in Seddori, intramesu a una batalla. Sa giustìtzia ndi ddu pinniorit, ita faghimos, scapamos a currere o ita cheres fàghere? dd'ia nadu a Perdu. Issu, ca non fiat timorosu, m'iat arrespustu de billai su bestiami e in su certu si nci fiat ghetau. Tremamu che folla, timia comenti a unu lepureddu in mesu 'e fogu. E ancora peus, is brebeis, a solu no sciemu manixai. Ma Deus fiat cun mei. E pustis cuatru dis mi nd'ia torrau a Perdu fatigau, ma sanu. Eh! A costau de is arboresos iat gherrau, s'amigu. Ma is aragonesos, cun Guglielmu e is milìtzias suas, sa fini de su de su bisu mannu nd'iat liau. Passada sa noti, a s'obrescidroxu su bestiamini e is arrobas iaus pinnicadu e carrera concas a giosso emus impunnadu. In s'interi su chi caminamu, castiendi is logus e torrendi agoa cun su pentzamentu, su coru mi prangiat e amentamu candu sa terra fiat asuta de is cuatru guvernus onoraus e imoi in manus allenas fiat. Perdu, cun passu longu e silentziosu, mi miraiat e foras de chistionare cumprendiat su dolu mannu miu, ca de su restu su suo puru fit omine balente. Arribbaus faci a terra manna, is bias nostras si fiant pretzidas. Perdu iat incarreradu concas a su Sulcis e deo a Casteddu. Sa separadura fut istada una tristura. Castiaus in is ogus, istrintas is manus, e in su matessi momentu si fiaus imprassados e cun boxi bàscia m'iat cunfidadu ca in cabu de susu no ddoi fiat torradu e famìllia in cabu 'e giosso iat ai formadu. De tempus ia cumpresu ca Perdu fuiat de calincuna cosa, amori o balentia, ma deu de omini riservau sa causa no dd'ia pregontau. Passau su dolu po sa separadura, incaminadu mi fia e camina camina intendia is fragus de su logu natiu miu e castiaia is terras de trigu messau chi luxiant in su campu isolau. E su soli altu comente a unu rei dominaiat su logu sperdau. Candu fia giuntu in sa capitali non mi acudiant is ogus castiendi zenti de ogna logu e su spantu mannu fiat a biri is meris catalanus cun s'organizadura insoru intramesu a su sistema feudali identitàriu e unu cumèrciu bonu aviadu. Mi torrat in menti su contu de aiaiu Candu mi naràt comenti Perdu Catalanu iat sistemau in Casteddu su Regnu Sardu, cun su stamenti 'e crèsia, feudali, reali e sardu puru cussa borta. Bellus mesis aundi sa citadi fiat prena de genti de ogna logu, mancai calincunu de is mannus si fit assentau, mi naràt nonnu, antzis mi naràt aiaiu cun arrisu befianu. Una dia, caminendi faci a mari, no ia crètiu a is ogus mius, e castia castia chi si bit! Cessu, s'amigu Guglielmu Arborensu bistu bistiu de lussu comenti a sempri, ma cun soddus de oru luxenti in buciaca. E beh, ita faghes inoghe, Gugliè? Dd'emu nau. Comente, no ischies nudda? Seu lompende de S'Alighera, ube apo bèndidu su rennu istimadu e chentumila fiorinos de oro apo incasciadu, m'iat arrespustu. Lampu ti calit, disgratziau, a pustis sa batalla un'atru bisu mi nd'as liau, dd'ia nau. E issu, intristadu po sa pèrdida e prexau po su fiorinu dorau, cun ogu caladu m'iat saludau. No ia acutu a girai ruga ca de spantu mi furiat atopada Mariedda s'aristanesa, acumpangiada de una damixedda. Saludi Mariè! Dd'emu nau. Ola ola amigo! m'iat arrespustu. Boh! Amachiada ti ses o s'aristanesa? Imoi fueddas ispagnolu puru? Dd'ia nau. E issa, arriendu, m'iat cunfidau ca coiada si fit. Cun don Emanuelli, su nobili feudatariu aundi fiat acodrada e in Ispagna puru fiat istada po sa coja de su rei catalanu e sa reina castigliana. Oh ita festa manna! Ia bistu sa nobiltadi ispagnola e catalana totu alleputzada e innì ogna beni luxiat, atru ca candu fiaus acodraus impari, m'iat nau. Eh, sa bellesa est richesa, ma s'intellighèntzia cosa tua est ancora prus cuada, dd'ia arrespustu, e cun ogu serrau a cinnu a si spostai dd'emu mandau. Ma ita ses loco, no ddu bis ca nci tengu sa piciochedda a costau? E su tempus est passau. Atra vida fatzu e no nci bollu torrai a su sedatzu. Cun arrisu e coru su fumu in carigas mi nci iat torrau. E deu, ca su morighìngiu ia cumpresu, a bellu a bellu dd'ia saludada di atesu. Eh si, Mariedda m'iat cunfirmau ca su renniu in manus ispagnolas fiat passau. Sa vida in tzitadi fiat movimentada, genti istràngia de ogna pòpulu, limbas difarentis e amesturadas, richesa e poboresa, bellesa e legesa. Ma su sentimentu miu a bidda po diferentis annus mi nci iat torrau. In bidda Passamu tempus a traballai, a istudiai e cun is amigus a arrexonai. Ma sa gana de connoscièntzia e de amigus nous m'iat spintu torra a mi nd'andai. E aici, atuada sa bèrtula e postu calincunu soddu in busciaca, ia pigau carrera chentza de sciri a nche andai. Fetu a sa làcara de sa curadoria emu atobiau a Franciscu stontonau, Totu indafarau e preocupau, poita no sciiat aundi mandai su fillu a istudiai, a Tàtari a Casteddu, m'iat nau. E deu, ca femu informau, in dogna logu dd'emu contzillau, ca is universidadis iant fatu e su profitu fiat assigurau. E de importu mannu chi su spagnolu essit fueddau. Ti torru gràtzias, amigu stimau, ca contzillu bonu m'as donau, m'iat nau Franciscu, e in bonora si fiaus saludaus. Camina, camina! De spantu ita ia biri? Non nci podia crei! Labai labai chini si biriat. Su baroni! Su meri nou continentali ca in Torinu Savoiardu iat connotu e immoi innoi est a cumandai. E beh, ita parit o su baroni? Prexau ses de sa terra noba chi a bos ant arregalau? Cun arràbiu e arrisu dd'emu pregontau. Ehi caro amico, vedo che stai bene, ma io non sono contento di essere in codesto luogo, la nobiltà è povera, il posto è miserabile, la gente è pigra e non ha nessuna attività dedita al commercio. L'aria è malsana e non ci sono rimedi, m'iat arrespustu. Aici no ses prexau de essi pigau su rennu nomenau e stimau? Bruttu conch'e burricu! E no ddu bollu ofendi a su burricu, fortzis no eis otentu su chi eis sempri circau. Castiendiddu in is ogus, cun fogu aintru arrabiau dd'emu nau a cussu chi reali fiat diventau. E pioti pioti, cun sa genti sua, sa carrera po Casteddu iat pigau. Sos annos sighiant. Sighiant a passare e sa poboresa fit sempre prus manna. Sa gente sunfriat pro mandicare, sos stamentos si nd'iscaresciant de convocare e sa braja a su pòpulu fit pro nde bogare. Chin sos ogos obertos e rejone, biemo ca sas relatas intra su meri novu e nois sardos fin fridas e istesiadas e mescamente sos messajos incomintzaiant a murrunzare e a si refudare de pagare sos tributos feudales. Eja, is cosas fiant mali postas e deo, apensamentau, sa bèrtula ia liau e mi furia incarrerau. Labai labai, mancai is cortes si fiant atobiadas de sei po nci strexi su frantzesu in sa praja de Sant'Aleni. Su meri piemontesu castiat su sardu sempri de atesu. E is preguntas in Torinu nci iant portau, ma mancu a pustis de unus cantu mesis iant castiau. Lassaus in foras ddus iant comenti chi strangius fiant. Eh! Bogada sa braxa in Casteddu, in totu sa Sardigna su fogu iat tentu. Ma sa debilesa, timoria e traitoria, fintzas a su bonesu iant fatu disterrai e su bisu mannu ancora una borta fai bolai. Passada sa delusioni, imbuchendu beranu, cun tristura fia andau a Casteddu po agatai calincuna faina. Ma ite emu a biri? No, no credemu a is ogus mius. Su rei piemontesu fuiu di atesu, a si cuai, ca su frantzesu festa bona ddi boliat fai. Acumpangiau de una truma de sfainaus, cosa 'e fai a is sardus nd'iat bogau. E sa cosa bella fiat ca is sardus torra giura dd'iant fatu e is preguntas puru nd'iant ritirau. Oh, sardixeddus di atesu, Bendiu sa genti di atesu, dd'iat nau a Efis, deu ca a coru sa terra nosta tenia. Fiant cuindixi annus tostaus, prus de su tanti. Arrori mannu fiat istada custa bennida reali. Impostas foras de contu, annadas de trigu scuminigadas e su fàmini fintzas a inchitzu lompiat, chentza de castiai in faci nemmancu is pipius. Oh Gesu Cristu miu, custu re cun custu tallu 'e mandronis, sa terra sempri prus pobera iant lassau. Cun su seculu nou, calincuna riforma su savoiardu iat tentau de fai, ponendu tennicas nobas in su mundu 'e sa laurera, donendu titulus a chini prantat olias e in su mundu 'e sa giustizia sa lei de sa tortura nd'iat bogau. E mancai deu contras a issu fia, De bonu umanista dd'ia elogiau. Torra a torrada a liai sa carrera faci Aristanis, mi fia intoppau in su sartu movimentau e atobiau Antoni, dd'emu pregontau ita fessit sussedendi, de su momentu ca is proprietarius e is comunus fiant serrendu is terras in dònnia manera, a muru de perda, a fossu, a cresura. Boh, ma custas no fiant terras a pasturi a barcarzai, rugas de passàgiu, mitzas pro nosu e pro su bestiàmini a beverai? Dd'ia nau spantadu. E Antoni, ca iat cumprèndiu ca deu cun fidi bona no iscia, m'iat nau ca ormai su connotu fiat finiu e su meri de su comunitàriu si ndi fiat impossessau. Non nci podia crei ca su sistema nostu de su bidatzoni, su paberili e sa semprevili sa fini insoru biriant. Eh, sos ricos fiant spudorados e imbroliones e chin sas bestias insoru su poberu analfabeta puru ragiant. Eja, su chi no ischiet est comente su chi no biet, narat su ditziu, e chin cara trista ratzionamus. Connota sa nova e saludau Antoni, atuada sa bertula mi fia incaminau torra faci a sa tzitadi de sa Sennora, aundi una truma de genti ddoi fiat traballendi in sa bia noba. Là, Manliu amigu istimau, ita faghes inoghe intramesu de custa faina? dd'ia domandadu. So sighende sos trabaglios, custa at èssere sa carrera reale. Chi de Calaria a Turris Libissonis at a arribbare. E pro set'annos apo a trabagliare in sete campagnas, intra ierru e beranu, proite sa callentura de sa malaria est sempri pronta a imbucare. M'iat arrespustu Manliu sapiu e galanti. Oramai is tempus fiant mudendu, sa famada legislatzioni fiat lassendu su postu a sa felitziana. Sa Règia Delegatzione donaiat balori a su rèdditu de su feu imbrollioni e aici is cincuantunu de cincuantanoi fiant prus ricus de imoi. Sa fidi m'iat acumpangiau e a Santa Arega fia andau. E ite emu a biri? Cosa de no ddu crei, is amigus nugoresos in cambarada in Campidanu! Su postale in Abbasanta aiant leadu, ca deo dae Casteddu a Porto Torres a fàghere s'anda e torra, ogna chida dae unos cant'annos aiat incumentzadu. Ascurtada missa e pregadoria, festa manna aiaus fatu. Sa cantada de Bitiredda, is fradis Efis e Giuanni Pillai e Simoni Nieddu emus ascurtau. Pisci e vermentinu bonu ddis ia cumbidau. Eh, non mi ndi fia scarèsciu de su cumbidu e s'ospitalidadi chi m'iant donau. S'amistadi est unu valori chi andat amparau. Chi donat pràngiu arricit cena, narat su dìciu, e unu pagu stontonaus si fiaus saludaus. Pigau torra su caminu, castiendi sa sotziedadi nosta mali posta, De su momentu ca emus studiau, mancai femu poburu perrau, in politica po contu miu mi nci fia ghetau. Passillendi in Aristanis, totu in d'una ia atobiau a Ninedda sa Deina, amiga cara, de tempus istimada, chi consillus bonus m'iat donau. Dona atentzioni, giòvanu studiau, ca sa fusioni portat cunfusioni. No nci at essi prus autonomia, is privilègius ant essi in manus de pagus assortaus. At a nasci un'atra natzioni, sa limba a dialetu ant a portai. Eus a tenni poboresa e meda emigratzioni. Is litus ant a isperdi e su birdi at a mancai. Is minieras sempri de prus isfrutadas e is furriaduras in mali manera firmadas. A cassa manna ant andai pro is bandidus cassai. In Africa orientali is giòvunus nci ant a mandai. Nci at èssiri una gherra manna e un'àtera a sighiri. A pustis eus agatai torra autonomia, ma cun stadu diferenti. Chentze consideru eus a essi parti bàscia de su stivali. Is sfainadus no ant a mancai, is polìticus chentze morali, s'indùstria at a falliri e is giòvanus torra a disterrai. M'iat nau sa deina chi de spantu fia sparèssia. Meledau asuba de s'abisu, In su mesi de ledàmini si fiaus atobiaus in Casteddu cun intelletualis e rapresentantis de is Cortis chi boliant fundi s'istitutzioni cun cussa continentali. E deu de sa reina ddus ia informaus chentza de èssiri considerau. Deu fia autonomista averrau. Pagu contu m'iant donau e su Rennu Sardu chi Bonifàtziu nd'iat bogau a peus vida su mesi avatu fiat passau. Tempus tostaus fiant. Pèrdia s'autonomia, sa magistradura e su parlamentu. Pacu e niente bi abarraiat chi no a ficare in su continentale. Deo bisamu una Sardigna prena de trabàgliu e is giòvunus a no disterrai. Su mari, pisci a ndi bogai, cun luxenti laurera e pastoria. Su logu birde a no fogheggiare, su statudu a riformai, sa limba e s'istoria sarda in is iscolas obrigadas a istudiai. Richesa ispratzidas e armas suterradas, s'amistade tra sardos e zente allena a dominai. Caminendi in campu obertu, de corpu mi nci femu dormidu e in su bisu mi fia agatau in su tribunali cun zenti sapia in sa mesa ovali e sa luxi celesti a regnai. Ddue fiant totus e in mesu Gràtzia a guvernare ca is chentuchimbant'annos depiamus afestare. E issa, cun ogos mannos e seriedade, m'iat pregontadu ite chircaia de bete tempus a bagamundare, ca issos fin semper a mi billare e amparare. Deo, unu pagheddu cun timoria, ma orgogliosu e soddisfau ca zente manna in consideru m'iant pigau, dd'ia respustu ca circamu connoschèntzia, amistadi e cunfraria. Paxi, amori e una Sardigna in frori po su tempus benidori. E issus, cun cara bona e arrisu, m'iant saludau de su paradisu. Deu De spantu mi ndi fia scidau e cun sa bèrtula a coddu mi fia torra incarrerau. Gràtzias, si torru gràtzias chi m'eis sighiu fintzas a immoi. Custu scritu est stètiu fatu in in Ùssana e apu premitziau a ddu scriri su seti de austu e dd'apu acabau su trintunu de austu de su duamilla e unu. Si torru gràtzias chi s'est praxiu a segus s'apu a presentai e a ligi su testu in italianu. Valorizzeus sa terra nosta. Gràtzias. In bonora.